Don't forget to subscribe my channel Hang Duk Mana. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar PMA Noor Ibrahim menjawab kritikan AKD Jassin apabila PMA Noor Ibrahim membaca buku Until August. Okey tuan-tuan, mari kita dengar jawapan PMA Noor Ibrahim. Di akhir nanti kita akan komen macam biasa. Ada kritikan daripada wartawan senior, katanya ini erotik. Kebetulan saya di tiap perjalanan, kalau jauh, saya tentulah takkan nak beritahu saya ni baca Quran atau apa Quran. Ya. Saya seling baca. Kebetulan Garcia Marquez itu, Pak Samad lebih Arif, itu yang saya minati dan hampir, saya tak boleh katakan semua, tapi hampir semua novel dalam bahasa Inggeris itu saya sudah baca. Ya. Termasuk 100 Years of Solitude yang tentunya lebih berat dengan magical realisnya. Dan antara yang novel yang lebih kecil yang saya minati, The General and Its Labyrinth, yang mengupas kisah perjuangan Simon Bolivar, pejuang kebangsaan yang menentang penjajahan imperialisme Spanyol di beberapa negara. Dia terus berjuang, tapi akhirnya yang sangat mengesankan, menyentuh sanubari saya. Saya betul-betul ingat. Dan novel itu saya beli beberapa naskah masa di London 10 tahun yang lalu, ya. Dan saya sampaikan beberapa teman-teman. Dan di atas bukit itu dia merenung Bolivia dan ya beberapa negara yang tak ingat persis. Tapi dia memikirkan perjuangan dia yang awal dengan idealisme mencapai kemerdekaan, kebebasan, dengan maksud menegakkan keadilan, membela nasib rakyat. Tapi merenung VL, pimpinan yang ambil alih itu, dengan kerakusan mereka, dengan tamak haluba mereka. Jadi itu seolah ada rasa kesedihan yang amat bagi seorang pejuang kebangsaan ulu di Latin America, Simon Bolivar. Jadi kerana latar belakang itulah, maka saya bila dengar buku terbaru beliau, mungkin lepas 10 tahun setelah beliau meninggal dunia, diizinkan oleh anak-anaknya diterbitkan Until August. Dia tidak setuju buku itu diterbitkan. Kerana anak-anaknya memikirkan ini satu sumbangan berdunia sastra yang besar. Maka saya baca. Ada kritikan daripada wartawan senior, katanya ini erotik. Ini yang Shakespeare sebut, yang good and bad itu is the mind maketh it so. Kalau otak ke situ, baca apa pun dia sampai ke situ. Tak baca apa dia fikir itu. Seperti mana juga kadang-kadang perkritik perasuah-perasuah yang ada. Kalau apa pun dia fikir, mesti. Mustahil tak rasuah. Mustahil tidak ada kepentingan. Jadi maka timbul fitnah-fitnah begitu rupa. Jadi ini masalah pandangan, saya katakan politik pitisan. Ya. Lupakah kita Salina, Pak? Ya. Salina itu kisah apa? Kisah Salina itu kisah pelacur. Tapi akan maksud itu menceritakan tentang hidup yang durjana ataupun mencuit perasaan kita tentang derita seorang yang terpaksa harungi hidup yang begitu sukar, yang menjadi mangsa kerakusan nafsu serakah manusia. Itu pulang kepada kita. Kalau saya baca dan kebetulan sama di penjara saya baca semula, kerana saya ingat lagi bila mula diterbitkan itu diselgah juga, dikritik juga. Apakah tak Islam, apakah bertentangan dengan semangat Islam dan sebagainya. Tapi karya sastra itu curahan cerminan hati nurani seorang pengarang dengan cita-citanya, dan bukan buku dakwah khusus. Ya. Kita lihat
Dan saya tidak ingat sama ada saya dapat seluruh surat kepada Pak Samad masa saya di penjara. Pak Samad itu rajin menulis kepada saya. Semua surat-surat diseruduk. Jadi beliau juga terlibat dalam penyeludupan. Jadi salah satu surat itu saya ingat, saya baca dari Maulana Jalaluddin Rumi. Dan ada kisah yang menyebut tentang seorang pelacur yang dia kupas dan diolah itu dengan bahasa yang sangat indah. Tapi yang jiwa murni yang kemudian terselamat, tangkap. Jadi jangan kita pantas mengukur. Semalam di Perak, saya jelaskan juga masalah orang ni. Dia bicara soal agama, soal kaum, tapi cepat mengukur. Dia lupa bahawa dalam kehidupan ini kita beri pandangan. Kalau ada masalah ataupun kecurangan berlaku atau jenayah, maka yang harus wajar siasat secara profesional itu polis atau badan penguatkuasaan yang memutuskan sama ada kes untuk didakwa, itu Jabatan Peguam Negara. Yang akan menghukum itu adalah hakim. Dan kalau kita ambil keputusan, ada saja kes, terus kita yang siasat, kita yang dakwa, kita yang hukum, itu maknanya bukan negara hukum bertingkat. Jadi sudah hukum rimba. Dan sebab itu saya kupas pandangan Hasan Hudhaibi dalam keadaan kemelut politik di Mesir yang sangat sengit, kafir mengkafir dan soal sikap yang melampau. Dia menulis itu rencana yang sangat bernilai. Du'atun la qudah. Kita ini doa pendakwah, bukan penghukum, bukan qadhi. Jadi saya bagi pandangan ini, kalau mungkin di kalangan sastrawan budayawan tentunya bukan masalah. Jadi saya nak sampaikan melalui corong ini ke luar, yaitu pantas keluar. Jadi yang saya nak tekankan ini, kadang-kadang curahan sastrawan terus itu bukan atau seniman, tidak boleh diukur dari sudut yang sangat terbatas. Kalau tidak ada sedikit ruang, sama ada kritikan politiknya, atau budayanya, atau masyarakatnya, atau sejarah sendiri, itu keupayaan dia mencurahkan pemikiran cara bebas terasa terkokoh. Sebab itu kalau dilihat umpamanya karya-karya Eropah Timur sebelum kebebasan, karya-karya seperti Milan Kundera, itu dia panggil subaltern. Dia terlari daripada ruang terbuka kerana dengan cara sembunyi saja beliau boleh mencurahkan pandangan. Kita negara merdeka, bukan negara terjajah. Jadi mesti berikan ruang sedikit untuk kita berkarya dengan bebas. Saya beritahu beberapa kali kepada saudari Fadlina dan juga Menteri Pendidikan Tinggi bahawa sekolah universiti betul beri ruang. Menimba ilmu nimbalannya juga melatih mereka supaya agak lebih kritis. Ya. Dia ada juga critical thinking. Harus ada begitu. Tetapi bagi sang penguasa, saya kebetulan termasuk dalam kalangan itu, kadang-kadang kurang senang. Tapi ini harus ada kebijaksanaan dan kesabaran. Karena kalau dunia itu terlalu mengongkong, karya akan terbantu. Berilah apapun sagu hati dan hadiah sastra. Ya. Seperti mana pengalaman saya Boria Pulau Pinang. Kalau saya dibesarkan dulu, Boria Pulau Pinang itu mistis. Musik yang hidup, yang segar, ya. Tetapi mesejnya sangat kritis,
sama ada kepada masyarakat, atau budaya, atau pimpinan politiknya. Tetapi sebaik saja dijadikan umpamanya corong-corong budaya yang terbatas sebagai alat propaganda, maka dia membosankan dan tidak lagi dapat menghasilkan budaya tradisional yang sangat indah dan natural dengan pendengar, sama ada penguasa atau masyarakat dan rakyat menerima dengan baik. Ya. Tetapi harus diberi perhatian baik Dewan Bahasa dalam hal ini dan juga masyarakat umpamanya, yaitu supaya ruang berfikir, ruang berkarya menuntut suatu suasana kebebasan yang lebih luas. Akhirul kalam ni soal membaca. Jadi sesuai dengan seminar penerbitan buku. Itu kebimbangan yang disuarakan lama dulu. Sejak saya ingat masa saya Menteri Pendidikan ulas buku Alan Bloom, The Closing with the American Mind, dan beberapa pengkritik pemikir di kalangan pemikir masyarakat yang rasa mulai pusing dan bimbang dengan kemunculan budaya sosial baru dan dengan singkatan-singkatan dan tidak ada keupayaan untuk berfikir lebih dari 3 minit. Ini bahaya, saudara. Kita nak lahirkan insan dan manusia ini walaqad karramna bani Adam, karamah insaniyah itu dengan keyakinan, dengan ilmu, dengan nilai dan akhlak yang tidak selesai dalam 3 minit ilmu ya. Jadi harus ada usaha yang lebih, dan seperti mana saya telah menggesa awal dulu oleh di Dewan Bahasa supaya majlis menggalakkan anak-anak membaca. Caranya bukan saja memberikan buku. Kalau ikut pengalaman saya, berikan buku tak cukup. Dan kita harus kembali kepada cara yang lebih klasikal. Balik seperti mana idea principle Yunani. Maknanya beri buku, buka halaman 20, baca satu para, kupas sedikit, halaman 25, begitu. Sehingga anak-anak itu betul-betul rasa minat seperti mana diolah oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib, lazzatul ma'rifah, the crave and love for scholarship, cintaan kepada ilmu yang sangat mendalam. Jadi terima kasih sekali lagi kepada Dewan Bahasa. Saya sebenarnya ada acara tadi Parlimen, pasti sebenarnya ada acara lain, tapi oleh kerana undangan Dewan Bahasa itu sukan saya menolak. Dia dua sebab. Satu memang saya minat. Satu lagi nanti semua teman-teman saya budayawan-budayawan Anwar ini sejak jadi pegang jabatan ini dia sudah lupa pengkalannya. Itu jadi saya takut itu. Terima kasih. Okey, tuan-tuan, komen saya satu je lah. Dia orang ni lah tak tahu nak kritik sampai Apik Ahmed Anwar Ibrahim baca buku pun dia orang ni pergi kritik pening macam ni. Semua dia orang nak cari salah je. Nak kritik-kritik lah benda yang membina untuk membantu ekonomi negara ke apa, bagus juga. Ini semua benda dia orang nak kritik. Okey, tuan-tuan, mari terus menyokong kajian perpaduan Apik Ahmed Anwar Ibrahim. Assalamualaikum.